Tralalala, tralala. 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 Alla ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino. Tralalala, tralala. Si Samuel kasi, sinabi, patay na! Samuel! Tralalala, tralala. Ikaw tumawag sa Samuel. Tralalala, tralala. Hindi mamaya ka na din kumain. Tralalala, tralala. Tralalala, tralala. Tralalala, tralala. Ballerina cappuccino, ballerina. Ano yung si ballerina cappuccino? Tralalala, tralala. Francis, malaman din na wala ng wifi. Ano yung pindot-pindotin mo to ah? Pinapindotin mo. Nga, Samuel. No. Papatay ka pa. Ito ko na nga. Tapos mapalagay ko nga pala dito sa Tralalala, tralala. Tignan mo na yun. Yan! Kainis! Tralala. Namatay ako, ikaw ay namatay ka! Yan. Ay binili mo. Di wow! Tralalala. Alam ko. Kakaingit! Si Baralina Cappuccino. Cappuccina. Kapachina! Boys, tulungan ko nun. Tralalala, tralala. Tralalala, tralala. La.